¡Dale ahí duro! Va a tocar pavimentar. ¡Ele! No, ¿dónde estaba? Mal puesto la madera. Ponga la maderita acá. Hay que pavimentar ahí. Hay que enderezar ese Sí, palo. Le va a dar ahí, dele duro. Eso no, eso así no. Hay que tirarlo para el otro lado. Enderezamos ese palo que ya no está haciendo nada ahí. Este.